Allah Akbar. Barang siapa idak mengenal. Jadi apa? La? Jadi la diriku, nyato nian. Iya. La diriku, ilaha rupaku, ila namaku, Allah wujudku. Wujud, bukan ujud. Kalu wujud tu maujud, yang diwujudke. Ini idak wujud itu. Allah. Karena selalu galak disebut-sebutke tu. Iya, iya. Huwa ma'akum aina ma kuntum. Di mana kau berada, itulah aku. Itu kapan di dalam Al-Quran, huwa ma'akum aina ma kuntum, di mana kau berada, di situ aku. Tapi kalau di Qudsi, ditekanke, huwa ma'akum aina ma kuntum, di mana ada wujud kau, itulah wujudku. Uji Allah Ta'ala tadi. Jadi makanya kita nak belajar ilmu ini memang bener-bener nian nak di inike. Tak pacak kita nak tanggung-tanggung gitu. Nak dituntut nian. Nah, ini hakikat. Allah Akbar. Kalau Muhammad Rasulullah ya? Hakikat dari dua kalimat syahadat ini. Iya. Jika mereka itu belum mendapat hakikat dua kalimat syahadat, maka mereka itu tidak ubahnya seperti hewan yang berkaki empat. Biar siapa saja, tidak pilih Cina, Yahudi, Nasrani, atau Islam sekalipun, siapa yang tidak mendapat kata sebenarnya dari isi dua kalimat syahadat, maka sekali siapa yang tidak mendapat kata sebenarnya isi dari dua kalimat syahadat, maka yang sebenarnya dari siapa yang mendapatkan isi dari dua kalimat syahadat, maka selamatlah bagi mereka pada hari kiamat nanti. Inilah sebenarnya manusia yang sejati. Allah Ta'ala tidak pilih siapa saja yang tidak mendapat, mereka itu tetap isi neraka jahanam. Innallaha siddiqun. Allah Ta'ala tidak bohong, Allah Ta'ala berkata di dalam Al-Quran, artinya Allah tiada mungkir barang janji sesaat. Innallaha tukhliqul mi'ad. Jadi benar-benar nian, makanya di mantik tu nak bersahadat tu ketentuan itu. Aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Apa kamu benar-benar bersaksi? Kalau Muhammad Rasulullah ya? Muhammad Rasulullah itu punya Muhammad. Muhammad ini, kalau kita yang punya la ilaha illallah, la maujud illallah. Tidak ada wujud melainkan wujud Allah. Itu syahadat kita. Syahadat itu. La ilaha illallah, la maujud illallah. Tidak pati wujud tu melainkan wujud Allah. Baru kita ngangkat takbir. Allah Akbar. Siapa yang sembahyang? Tangan itu. Sekarang kita sembahyang. Kalau kita tegak macam ini, apa di huruf apa? Alif. Ini? Lam. Ini? Lam ha. Lam. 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 Ini? Duduk antara dua ini? Ha. Siapa yang sembahyang? Alif lam lam ha. Dia sembahyang itu alif lam lam ha. Apa yang dia?